salve ragazzi siamo qui sul rainbow siamo qui ragazzi da un sacco di tempo che non porto video però siamo di nuovo tornati e qui c'è con me c'è anche and most smile no io sono sì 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 ma io sono maschile perché non sono maschile ok ciao va bene ragazzi sono mira e ho anche già col infatti adesso tengo 35 di fama perché ho appena comprato mira e non ho più soldi ce l'ho proprio finito tutti i tutti i big money che cazzo stai facendo c'è un cogiovano ragazzi questa è la prima volta che uspira quindi oh in questa mappa mia sai come lo devi mettere? no lo devi mettere scatate devo che non c'è una nessuna o voi intanto devi mettere qua al centro qua al centro ma qua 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 al centro qua ma così? si vai vai se non sbaglio vai pom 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 no per poco perché? lo mette le doppie se lo mette un po' più qua si vede pure di là vabbè fa niente questo no è vero lì c'era il secondo merce molto L'altro dove lo metto qua? Ecco Ok, adesso chiudiamo qua Endo, ci sei? No, non mi dico qui Ti hanno visto? Io ho fatto il trap Ma dove cazzo stanno? Non ci sono Ma entrano da qua o no? Non ho capito Eh, ho visto che entravano da qua Si chiudono Eh, si, entravano proprio da là Va bene No, perché io ho spaccato per l'attività di camera Mi trovo il bando davanti Aspetta Cioè, non giuro Io ho fatto il jumpscare perché Io volevo mettere una telecamera E adesso guardo da questo buchino qua Ma noi Ma noi, che paura l'ho preso No, come cazzo mi ha preso? Ehi Giaco al figlio di troia Madonna mia Porca No, cazzo Sotto il Black Mirror No, vabbè abbiamo calcio sti cazzo Mi se ne è fallita Da dove? Da dove? Non lo so Però mi se ne è fallita Allora Non lo so Allora Non lo so Allora Allora Faccio full team Abbasso Confermato full team Bossa Ah, si, si Secret Allora Se questo Appare Fatti Fatti Ok Che è Presidio Presidio Ok E' meno Termita Termita Mi prendo gioco Secondo te va bene In questo Appa gioco Oh, io stavo Appando Beh bene Mi bordo Non cazzo No, ma se c'è Termite Non Sì, ha sti cazzo Tu devi capire No, i bane e termite Non c'è Sì, vabbè Ho un attimo Vabbè Allora Continuiamo Vediamo un po' Se stanno Da quest'altra parte Perché Ah, ecco No, attento Bravo Oh, che culo Ma zonno Hai visto che culo Hai visto che culo Sì, ho visto No, me l'hanno fatto Il drone Mi stanno pensando Il jammer davanti Tu l'hai schivato Tipo Ah, peccato Che adesso Con l'aggiornamento È difficile Esaltare Il Così Perché È più ampio Il raggio Di Oh Da sotto Come Ah Perché Se la mattina A parta Alcada Abaticate Se la mattina Abaticate Sì Ho un po' Quanto È stupido Veramente Aspetta Vediamo se ci sono Dei passi Ah Giusto Io non sono Pensavo che non ci ha Convinto Però Vedi passi No Vedi bene Lancio il drone Ma come si gioca al demo? Con come costi? Eh, attento Aspetta Oppure Qualcuno da dietro Vai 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 Ci sto io dietro No Adesso Vediamo che vedete Ti ha dito sicuro Posso lo dirgli Ma dietro ci stanno loro Cioè non vedi Sono ottimi Questi cose Oh Wow Ci sono Coso Deve Ci dire a camera Eh Non ho visto Quella se camera Capisce che siamo là Quella ci fa il giro Ci fa tutti Aspetta Ma fa No Stronzo No Va bene Colpa mia Che ci sto passando davanti Vai and No No Io sto Attento Spostati dalla camera C'è sempre la camera Ricordatelo Di passi No Ok Eccola Wow Come l'hai presa 11 di vita Eh Lo vedo Sento una mina Ok bravo Vai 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 Telenavano Via Ok Attento Uh Forte Non si può Sento da No Ah ci sta Ecco Sono lì sotto Abbassati Uh Ah Volevi Eh Voleva Vedi un po' I passi Vedi Vedi che è No Ok Vai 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 Non è morto Dissugino Cosa che disturba Oh Attento Cazzo Vai Vai Spara Spara Esplode Esplode 2 vinto 1 1 Come l'ho andata Talassist Ho fatto un po' Dato di vita Mute Vabbè Vabbè Perché è rimorto Perciò non ti poteva Talassist Ah no Perché Hanno vinto Mettano in sicurezza No Ci danni Giusto Vabbè Io adesso Mi metto Di nuovo BlackBird Non ci sarebbero In questa mappa Oh Oh Ho anche Soperto Perché è una feritoia Oh Giace No Doc Giace Lo Roc No Mi stavo cambiando Poi le skin Delle armi Alla fine Alla fine Ho messo le skin Oh E coprite tutto E mi accoglie E non ci facciamo Fare O adesso Dobbiamo Voglio piazzare Così In modo Che vediamo Da due parti So Versciutta Da Mettimi Il puntatore Dove sei Il pilastro In modo Che posso Metterlo A metà Qua Aspetta No no Fammi Bari Fammi Bari Bari Mancano 10 Vedi Dove S'altra parte Veloce Dove Rinforzare Dallato Tuo È veloce Vieni Come Come Allora È l'acqua Al centro Qua Security Sì Sì Vediamo Vediamo Quello Di Andmost Oh Attenzione Andmost Oh Mettilo Qua Sì Guarda Io me ne esco Io non campierò mai Eh Vattro Uh Fortale Ma dai Ma Non c'è tutto Se sfiga Me ne esco Io non campierò mai I muri Va bene Dai Ma che sfiga tengo Ma vaffanculo va Ma vaffanculo va Ma vaffanculo Ah era anche blackbird Sì Vabbè di qui Blackbird c'è di camera Scherzo l'epico ha finito male Scherzo l'epico ha finito male Perché Non lo so Non lo so Mui magari metto Lo sai che l'arma di cavale è più forte quando c'è il passo per foto Ravento Metto qua così Ah è molto blackbird Quindi vabbè ok Ah mi ha adottato la telecamera che aveva messo fuori Vabbè sti cazzi Vabbè sti cazzi Vabbè sti cazzi Vabbè sti cazzi Trovati Sì Vabbè sti cazzi Che me l'ho visto Ma dai Ma che cazzo fai Non c'è nessuno Ma dove stanno Cioè ma giusto per capire Cioè Cazzo Sledge Porca troia Aiutami Minchia Helpami Grazie Che muore Vabbè Che mi hanno aiutato Ma da dove cazzo sono sceso Qui sopra Ok Allora Vabbè Ho capito dove stanno Ormai Vado solo Eh minchia però Non c'è Cazzo Aspetta Aspetta Ah ci sarà solo che si può Ok Grande Va bene così Poi io non gioco a tempo Da due giorni Cioè mi sembra strano Vedermi Giù Ti sembra strano? Eh perché non gioco a tempo Da due giorni Quindi Cioè È stranissimo Giocare Quando non giochi Con sacco Oh Spana dove sono Spanato io Che sei tu Ti faccio La refuse Però Ti sei messo Va bravo Così frigo tutto Con Senza che le cerco Le mine Bosse Lancia una cosa Eh appunto Questa c'è Non lo usano mai nessuno Ma è un'altra È importantissimo Qua operatore Eh Dipende Ah bene Li trovati No invece è buonissimo Ma vabbè Lo sai come li ho trovati Come? No Oh cazzo Mi ha ucciso quello L'ho trovato Vedendo i colpi Ho trovato Ho trovato Le colpi Ti lo giuro Ho visto i colpi E mi ha trovato Vincita a me Come hanno fatto il drone Questa squadra fa un po' schifo Vieni qui sopra Ti ho acceduto una cosa Eh bravo Sali là Vai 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 Sì lo so Sì lo so Adesso qua là ci sta un coso per entrare Adesso Cosa ci fa Voglio stare qui sopra io Ah no aspetta abbiamo sbagliato Vieni seguimi Seguimi un attimo Ti vieni da qua Sì Non so ce lo conosco Tu vieni da qua Sto da l'altra parte Ci sta un coso Lo conosco giù Eh andiamo da là No no Vabbè lo entriamo da qua C'è il legato Carica esplosiva Aspetta Aspetta Pronto 3 Aspetta Fammi fare di condizione Non c'è nessuno Come tirare i nemici Ok Vieni vieni Ah non sono Non vedi che stanno troppo sotto Vieni vieni Ma io se controllo Qua Adesso metto qui E vado Oh guarda che puoi ti aggiungo dalle scale Ok Io scendo ancora più giù Mi faccio il giro Dove è adesso come qui Mi hanno visto Qua ok Guarda il culo Madonna mi mi ha fatto capire sotto Minchia Minchia No vabbè Facevo un po' il coglione Comunque Pulso mi ha acciso Adesso muore anche Ash Lo sapevo And Bravo And Ok vai Ok Madonna Mi scopo sempre Buon partito Non mi come la del cazzo Quindi 22% di vita Minchia Mi sono tornata faccia a faccia con uno Cioè infine là Siamo morti tutti in quel punto là No Bravo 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 Ok Stai attento Lancia Sfonda qua Bravo No Carica Ricarica Se devi ricaricare Attento Black Mirror Oh corri vai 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 Devi andare Devi andare No cazzo Vabbè 28% di vita Non è che potrei fare molto Comunque Dove iniziano a sparare Vabbè Allora Ma questa La dobbiamo fare Molto seria Molto seria Siamo due Sì Comunque questa qua Adesso la dobbiamo fare Molto seria Dai Ma che scherzi Fottose La scherzi Che è Camera Che scherzi Camera Ma se Camera Ma se Camera Ma se Ma Sti A bagaglio Siamo a bagaglio Sì Guarda Adesso ci dobbiamo mettere un punto Proprio potente Quella che noi sfondiamo Una parte di muro Le granate ad impatto Ce le hai le granate ad impatto C'è le granate ad impatto Dimmi di sì Dimmi di che c'è le granate ad impatto Ah ok Bravo Vieni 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 Non ho impre tutto il muro Che poi ci Lo barichiamo Così Vediamo qua No no Che cazzo fa Di qui Ma ti immagini Ci vediamo bloccati Qua dentro Lo metto qua Il black Oh mi nevate Deve uscire Lo metto qua Il black mirror No no Che mi chiudi Oh Giù Sono qui giù Oh lo metto qua Il black mirror Ma scherzi mi ha ucciso Castle Ok Ma mi ha ucciso Sto Abbo adesso Che l'ha fatta apposta No l'ha fatta apposta L'ha puntato L'ha fatta apposta Sto figlio di puttana Dopo l'ammazzo Te lo giuro Non ammazzo Non mi interessa L'ammazzo Me ne fotte proprio Se vuoi il primo L'ammazzo Sto pure scherzando Dopo Alla fine La toglieri Figlio di un dopo L'ammazzo Non giuro Eh si ammazzo Usa regalata In patto Per un po' Di casa Di lei Mi ha messo Il fuoco Stupido Figlio di puttana E' ucciso No l'ammazzo No l'ammazzo E' ucciso Mi vai Brava Ma d'ho Chi cazzo L'aveva visto Va bene L'ammazzo Chi lo aveva visto E' ucciso Ancora Ma tu sei più morto L'ho acceso Quei figlio di puttana Basta dirlo Alla Ci sto facendo Il video Porca Non me ne fuggi Dai vai No ragazzi Questi video Dele classificate Dovranno in più Perché comunque Sono belli lunghi Le classificate Le partite In classificate Ok ragazzi Cioè abbiamo perso Pure questa qua E' Secondo me L'abbiamo perso Anzi No siamo due e tre Dobbiamo vincere Questa qui O sennò L'abbiamo perso Nel handmost smile Non parla Adesso Non può parlare Troppo arriverà Un'altra volta Ok adesso Mi metto Termite Con Il fumaggine Eccone Ok Comunque ragazzi E' tornato anche Handmost Ho messo Termite Ah handmost Questa qua La dobbiamo vincere Assolutamente Ma comunque non ci vedevo Chiudere Perché poi Facevo finta io Eh lo so Dove cazzo Stanno Quasi Sono messi Lì Qui dentro Alla Mi Tutto Oh Anno Cavaire L'ho Individuata Anzi no L'ho vista Però Non me l'hanno Individuata Non so perché Vabbè Ok L'ho individuata 5 4 3 2 1 Mettiamoci qui Se non ci vedono Ok Attenti ah però Ho sbagliato a mettermi Termite Secondo me è meglio Che non me l'ho Mettivo Io ci ci posto Col berone Sì vai Ok Ucciso Minchia Perché mi hai sparato No Non puoi scendere Attento Che fa Questo Come l'ha Che l'ha Dotto Non lo so Aspetta Ma è pieno di fumogine Cazzo Non ci vedo niente Sì Sono pure accettato Io Purì Wow È tutto fumogine Cazzo Non ci vedo niente Ha sparato a cazzo Quello Dai Dove sta Come ha fatto Ha sparato a cazzo Ha sparato Ma io Segui il tiro No Vado a fare il giro Eh sì Bravo Fai meglio Vai sali Eccomi Vai che morto Vai sali Muoviti C'è qualcuno a destra Che ne sono A sinistra Aspetta Uuu L'avevo L'avete visto Attento Madonna Attento Wow È meglio Non te lo fai Il giro Ah bravo Vai da qua Vai Vai avanti Senti un sacco di passi Devo muovermi Devo muovermi Vai telecamera Telecamera Ti suggera Non mi interessa Devo muovermi Anche a poco Sono un operatore D'attacco Muoviti Vai Ascolta bene i passi Non l'hai presa Carica Non mi dire niente Ci sono un'altra Telecamera Qua Mi impara Ma stava dietro Vabbè Mi è già passato Vai vai Spara vai Grande Vai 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 Cori corri No Non ci credo Non ci credo Era l'ultimo Era Sì Madonna mia Come l'hai sentito Tu No Ho visto Una piccolissima Sagoma Wow No Abbiamo perso Questo qui Vabbè Ragazzi Per questo video è tutto Mi raccomando Lasciate tantissimi Ecco come Torni di video Non ci vediamo Sì Abbazzi Ciao